Diolch yn fawr iawn Genod, yn ymuno fi rwan ar y pwlpid pwyntia i mynd i chwarae Curo'r Curiad. Mae Magi Dodd! Ti'n nerfus, Magi? O, wir. Fi erioed i teimlo mor sal yn y mywyd. Fi'n teimlo'n rili pryderus. So well da fi wynebu llygoden fawr mewn piben yn rhy daman na chwarae'r ga. Wir. Yn ymddisgwch ddod hynny. Ti'n gwybod y rheolau i Curo'r Curiad ddech efo? Asgoffa fi. Wel, mae'n ddigon syml. Yr oll wyt ti'n gorau wneud ydy taro'r lliw cywir ar yr amser cywir wrth i'r lliw ddod ar draws y sgrin. Oce, wedi dressing ba. Dim yn anodd. Oce. Ti'n gwybod ni'n yr ymarfer? Na, ofnadw, sgwr isa erioed. Mae'n debyg. Ie. Ond mae gennau tic-tacs, tacteg. Fi'n mynd i anwybyddu un lliw yn gyfan gwbl. Diddorol. A jyst canolbwyntio ar lliw coch a'r lliw glas. Reit, ymlaen at y gêm. Ti'n pwyso'r botwm na dy dde fan'na, ni gyd dechrau. Oce, bari fynd? Hwna, ia. Y sgôr i Curo ydy 3,460 ganianto o nosadwn bach. Dim problem. Gwyrdd! Dyn, wedi ddechrau! Gwyrdd! Coch! Gwyrdd! Ti ar mainws yn barod? O, na. Wow. Glas, Magi! Ges di'n glas, wan. Ie, coch! Dyna fwy ar y gwyrdd yn dod, eich well ydy anwybyddu'r un glas eich nes y gorau. Oce. Os ti am anwybyddu'n. Coch, gwyrdd, coch. Dwi ddim yn gweithio. Reit, dwi'n rhoi ffaith i chdi, de. Mae'r calon yn Curo ddeu ti 35 miliwn o weithiau flwyddyn. Chdi'n gwybod yna? Na, ond fi yna. Ti'n gwybod rwan? Gwyrdd, ti ar minus 310 ar hyn o bryd. Ti dipyn y ffordd y fynd os ti am gyrraedd 3,460. Beth sgor isa, Chyd? Minus 1,000 bach, dwi'n meddwl, gen Ed Holden. O, dim problem. Na, ti'n iawn ar hyn o bryd. Os ydych chi eisiau chwarae gêm Curo'r Curiad ar y wefan, yr oll angen i chi fynd ydy i uned5.co.uk. Mae'r gêm yn ar y wefan. Mae'r gêm yn dod i'r terfyn, Magi. Dal i fynd. A mae Magi Dodd yn ei gorffan